Bueno, que tenemos una nevera. Vamos a revisar que tiene un sonido cuando se conecta. Sí. Cuando la conecta, se conecta, vamos a conectarla. Ahí está. Vamos a hacer ruido. Ok. Vamos a ver qué es lo que está sucediendo ahí. Vamos a ver. Porque ellos lo que me lo van a hacer aceptar nada. No me llevará el diablo. Vamos a abrir. Y listo. Aquí. Veamos. Está mojado. Ningún problema. Ok. Este abanico. ¿Y el abanico? ¿Está rozando con algo? No. Como ven, le pusimos grasa al abanico ya que tenía un ruido, como ven en el video. Y siempre normal. Como tienen tiempo que no le dan mantenimiento a esta parte de nevera, y comienza a la basura, el sucio. Entonces le echamos una grasa. Hay que tratar de entonces para seguir trabajando. Para que vamos a ver cómo funciona ahorita. Y aquí ya le echamos la grasa. Vamos a conectar. Bueno, un aceite especial le echamos. Sí, el ruido, pero es que tiene que ir adaptándose. Allá va a estar dándose bien, miren. Se está normalizando el abanico, así que es falta de grasa, así que creo que ahí estamos bien. Mira. Ahora me puse a revisar esta nevera y tiene otro problema adicional. Lo vamos a ver. Porque tenemos otro problema con esta nevera. Y tenemos los dos botones. Aquí. Cuando apretamos, se aprieta apaga la luz de abajo. Cuando se apaga se apaga la luz de arriba. Entonces, pero no está haciendo contacto con la puerta. Para que vean esto ustedes. Tienen que hundirse los dos que están aquí. Los dos switches para que el abanico comience a trabajar. Pero eso no está, nada más se hunde uno. Porque la puerta de arriba se le cayó yo le puse algo aquí para que haga el contacto. Veremos eso. Un rato. Entonces aquí tenemos ya, miren, como la parte esta que vemos aquí de la puerta es para el que está aquí. Entonces, pero no lo tiene porque donde le puse el tornillo se quebró. Entonces le dicen un tornillo mientras y mire que comienza a trabajar. Está trabajando normal, con su correctivo frío, y vamos a esperar un rato para que vean esta situación. ¿Okay? Sí, porque al cerrar, cuando yo cierro la puerta, el switch se hunde igual como como está ahora, para activar el abanico del congelador. Si este está afuera como está, no va a funcionar. Por eso que la nevera no enfriaba, dice que no enfriaba bien. Bueno, ellos no me han dicho eso hasta cuando llegué y comencé a revisarlo ya que estoy aquí. Vamos a ver la función ahora, que ya que los dos, con ese tornillo que le puse,
por mientras hasta que le consiga la pieza. Así que vamos y veremos. Ok, vamos a meterle una vasija de agua ahorita para que vean un momentito. A ver. Bueno, mi gente, pueden suscribirse, darme ese like para seguir grabando, haciendo video. Aquí ya tenemos, miren, ya no se escucha el abanico. Ok, y también solucionamos la parte que confrontaba el problema y está enfriando. Así que fría. Perfecto, así que hasta el próximo video. Abrimos, cerramos. Oh, muy bien.